tongnai. Tabuk election wngkha khe joto party no jotono janjani naharmung tongo. Kintu nong nang tini sana muchungo hai se. Tini BJP party rokni naharmung tongo srai srai. Ang nongno sana muchungo. BJP party rokni naharmung khe kaisa no. Boni naharmung khe chini ADC no swbainani. ADC no swbaiwi chini ADC ni jagao Bangladesh ni phainai je Bangladeshi je bukung kolok rokno danani, o borok no dawi chini je sujog subida borok jotono dokhol khai abo hai khe chesta khlai tongo hai se. Chwngbo Bubagra kwthang tongsak, Tiprasa kwthang tongsak, bo chwng TTADC no 1 inchi phano Bangladeshi rokno kariya, chini bo abo swmai hai se. Swmai chwng abo. Bubagra kwthang tongsak mo Tripura rajyo o, chwng Tiprasa joto ek tongsak, mo Tripura rajyoni ADC area no 1 inchi phano Bangladesh rokno kariya, kariya mane kariya hai se chwngbo. Chwng phunugwi rinai. 2026 o election wngnai, ADC election, a jagao chwng jotoni kom mano 25 ta seat tuwi haino hai sorkar achuk phinai. 2026 o sorkar achuk khai, 2028 o chini ha bubagrano chini Tiprani mukhyamantri swnamboi pura sara Tipra chwngbo dokhol khai berai nai si. Phunuk lainai mo Tipra rajyo agibo Tiprasani tongmani, takbo Tiprasani tongnai, thinangbo bo chwng Tiprasani no toninai, chwng abo phunugwi rinai. 2028 o hai si. Chini mo nirbachon chini bagwi belai khe important, belai khe nangkukmani, aboni bagwi ang nokno kok kwchana muchungo. Mo jorao chwng jotono ma uansuknai, jotono ma bujinai, ekmatro mo Tripura rajyo o chini Tiprasa rok yoksana hwnkhe chini bubagrano chini rajyoni mukhyamantri swnam maya sak ponto chini manthai sokthai joto kisu chwng maya. Karon hwnkhe tangwi maya hwnkhe mo Tripura rajyo o hwnkhe Tripura rajyoni mukhyamantri je kok sao, o kokno Tripura o cholo hai si. Aboni bagwino chini Greater Tipraland to chini bwkha bwtwi tongo, je din maya sa chwng abo sanai tongnai. Greater Tipraland mana bagwi chwng uansukha, chini ha bubagrano Tripura rajyoni mukhyamantri swnamya sak ponto chini Greater Tipraland no chwng tubui maya. Aboni bagwino chwng puila chini bubagrano mukhyamantri ma swnamnai, mukhyamantri swnamma yagulo khai chini Greater Tipraland ahaino sok painai chini yago. Aboni bagwi ang sana muchungo chini bubagrano chwng joto pal khe logi rwui chwng mukhyamantri ma swnamnai. Chini abo chini habung ma tongnai.